Hai guys, welcome back to my YouTube channel Brigita Fluana. Jadi di video kali ini aku buat UTS Kreditek. Jadi jangan lupa kasih kredit aku dan aku tek-tek yang selesai. Jadi ini by the way, aku kayak belum ganti baju sekolah gitu. Dan sekarang itu kayak bener aku UTS dan sekarang aku kelas 5. Buat tek yang pertama adalah squish yang nemenin kamu saat belajar. Jadi aku pilih ini guys. Oh ya, aku sebenarnya tuh tadi itu aku kayak belum pulang sekarang harusnya kalau hari biasa. Tapi karena kayak persiapan buat nanti besok kalau namanya ulangan UTS I think gitu. Jadinya itu kayak aku diliburin sampai tanggal 7. Jadi tanggal 8 aku masuk. Gitu tadi aku masuk jam 11 pulang jam 2. Sekarang kayak jam setengah 4. Jam 4 deh. Next buat tag yang kedua. Next buat tag yang kedua adalah squishy yang harga 100 atau di bawah KKM bisa. Di 100 pas bisa, di ke bawah KKM bisa. Pokoknya nggak boleh 100 ke atas ya. Aku pilih ini. Ini aku waktu itu beli harga 70.000 dan KKM di kelas aku kan masih kelas 5 kan, KKM itu 60, jadinya 60 apa 70 gitu. Jadi kalau misalnya 70 ini pas harganya. Tapi ini defect banget, ini tuh Becky bro. Sini kayak udah defect dan udah gak terlalu slow seperti dulu kan waktu itu aku kasih air. Dan ini super soft. Buat squishy yang 100 mana ya? Nih, ini tuh ini tuh adalah semi donat, semi cupcake yang ini, dan ini aku punya 2. Jadi by the way ini harga saat ini 100.000, jadi udah kalau nggak aku kayak dan ada tagnya cuma kayak nggak aku pasang gitu. Itu buat tag yang ketiga. Next buat tag yang ketiga adalah squishy yang senang pas kamu beli, karena kita kalau misalnya dapat nilai bagus pasti kayak kita senang banget gitu. Aku punya 3. Yang pertama itu yang Miber. Ini defect banget dan ini super rare. Terus semi donat. Ini ada tagnya juga, cuma kayak nggak aku pasang. Kebanyakan tag squishy-nya itu kayak nggak aku pasang. Sebenarnya nggak seslow ini ya guys, aslinya. Jadi aku buka dulu. Nih ya, saya tuh seslow ini. Nah, nggak terlalu slow. Dan ini udah super rare. Nah, license-nya. Nih. Terus KS imitation, karena ini tuh enak banget buat di squish. Jadi kayak aku senang banget besok beli gitu, kayak tagihan buat beli. Kayak Spencer ini tuh kayak pengen aku beli lagi, cuma kayak tapi aku udah punya, tapi aku pengen beli lagi gitu. Insya Allah nanti bakal aku beli lagi buat giveaway kalau subscribers aku kayak udah mencapai 50.000 subscribers gitu. Makanya subscribe guys biar aku buat giveaway. Next buat yang kelima adalah squishy yang pernah kamu bawa ke sekolah, karena kita kalau UTS itu di sekolah, dan aku pilih ini. Ini tuh Ponimaru Magician, defect banget. Dan ini aku thread ya. Dan ini kayak my office squishy. Defect bukan karena aku, tapi kayak karena dia gitu. Karena aku sangat buat squishy. Sorry gelap lightingnya. Next buat TK 6 adalah pelajaran yang kamu suka saat UTS atau saat sekolah biasa. Aku tuh suka banget sama pelajaran MTK, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, agama, BTK, dan PPKN misalnya. Next buat tag yang ketujuh adalah squishy yang harganya seperti ranking terkecil kamu. Aku tuh pilih ini karena harganya 10.000, dan waktu itu pas kelas 4
Pas kelas 5 semester 1 aku menurun jadi ranking 10. Super slow loh dan soft banget. Sorry kalau back soundnya berisik banget. Next buat tag yang ke-8. Adalah nilai tergede kamu. Nilai aku 100, itu pelajaran BTK. Itu no pamer atau no sombong, I think. Kayak karena aku nggak ada pertanyaan lagi, jadi aku tanya itu aja. Next tag yang ke-9 adalah squishy yang huruf depannya U, T, S, dan kalian bisa pilih salah satunya. Dan aku pilih S karena ini dia. Ini tuh semi donat dan aku pilih dari seminya. Oh ya, next video aku bakal buat video lagi. Ini super soft, nggak super sih, kayak soft biasa dan slow. Next buat tag yang ke-10 adalah squishy favorit, karena pasti kita juga kayak punya pelajaran favorit gitu. Aku pilih ini. Aku marshmallow bun karena ini super soft banget. Sorry aku nggak nyebut namanya ya. Ini ada tagnya. Ini and the last ini, sebenarnya aku punya 2 cuma satunya nggak tahu kemana. So thanks for watching this video. Forget to like, comment, and subscribe. Sorry kalau tag-tag yang nggak nyambung. So see you guys in my next video. Bye.